Белла мел хан ю, боху нах, лелла мел хан ю. С 82-го вот эти участки и с 2002-го Догар участок. Получается, больше 20. Советский Союз, яхча, блин, больше 12 лет. 10, 12, 20 лет. Самый дика тон. Самый любой вай юсала, я не знаю, но да, там. Зезкаши, байкхи, Чернозем, хӀокху грунтовый хиш ду. Любое время, любое время, хи да, хи тва, мел дика поле хана, нах хӀунца дина хьаьца. Эцу хи ма ду хӀара. Боху, хи ду хӀара. Эцу ду. Хо, хо. Водокачка, не. Аргун-гӀалин йистехь долу хӀара латтанаш адамо куьг тохарца дукха хан йолуш ду. Коьллашна къа даьлла дитина уьш адамашна къинхьегам ца безам, ткъа тахана машенахь кхузахь таллам беш ву Кадыров Рамзан. Компьютер Ӏамийча хьан тоьаш дац. А компьютер до, я ца ло до, а латта ца лелийча бохуш. А, латта лело деза, компьютер до. Цхьанне хьала бу тиларца. Цу массо а мах хилча управлять ду до компьютер, интернет чу ваьлла. Массо а мах хилча. Цкъа хьалха латтана дакъош наха дола дехира бошмаш ярхьама, амма хиллачу шераш дӀадаха уьш дӀатесна лаьтташ куьйгалло хадам болуш сацам бина, и латтанаш хӀинца цаьргара схьадаьхна. Наха латта лелочуьра яхьа со. До тӀехьара поле иштта гӀух даьлла, 50 гектар. Йо, разработать дина. Полностью кечвина, кӀа дӀадийна сюда поле 50, цул дӀа 15 гектар. Иштта дерриг гӀух даьлла. ГӀух даьлла, лаьттачул дон, не, иштта суна дон, нах яхьа ду, и поле дӀахвесана. В первую очередь, дон, та ел хьо бака, ас, дон, нисъедана, къедана, ас, цхьана, хьаяьккхина, вай вернуть йолуш, цхьа сотый латта, цхьа сотый латта. Я цхьана де, цхьана де, да, цхьана. Да. Цхьана, вай. Всё, хьаяьккхина, вай, я метр дон. Лирацин, вай, я. Къух да, я. Я, ма ду, я. Республикехь латтанийн хаттар къастор хӀокхул хьалха тӀедиллинера Кадыров Рамзана. И болх дӀахьош масех гектар долу хӀара латта республикин дола даьлла. Ма-дарра аьлча, леррина йолчу комиссин белхан хьалхара гӀулч бен яцара. Аргунера латтанаш хӀинца дуьйна дӀадуьйш лело сацам бина. Цунах боккха пайда хир бу дукхах болчаьрга. Шу комиссино болх бина латтанаш. 66 гектар, да? Ваха. Хьадаьккхина ву. Хьадаьккхина. Дона, бу, сельское хозяйство, хӀун деш де дона. Хьалха а дона, уже а ю, Аргунехь бала деш, Ибрахим хьала а ю, кхин а деш бу хьаца. Хо хьа дона. Ая. Вай им делаш поле йонас. ХӀокху деношкахь дӀаболийна латтанаш тӀера кхухь, хи дуьллу хаьшнаш кистера коьллаш дӀаяхаран белхаш. Даздаран мукъаденаш чекх ма-девлла, меттигера куьйгалло вовшахтуьйхира боккха белхи. Тутаева Санет, Магомадов Заур, республикан куьйгалхочун пресс-службин гӀоьнца, керланаш. Хьарбичуьра хьаша вай регионе масех де хьалха кхечира. Аббас Ясира Кадыров Рамзанан кӀенташна салам-маршалла хаьттира. Республикин куьйгалхочо шен дай баьхна юрт йовзийтира цунна. Уггаре хьалха Кадыров Рамзана Аббас Ясиран гайтира шен болх дӀаболо хӀинцале кийча йолу хьафизийн ишкол. Кхузахь юххерчу малхбалера веанчу хьешо оцу школан совгӀатана Къуръан, Иерусалиман сурт а делира. طلع القرآن. بسم الله. Это, наверное, кто будет хорошо Да, да, читать. Да. Учиться, да? Тогда можно его. Спасибо. Мы поставим в мечети. هيحطه في الجامع. чтобы каждый وهذا مفروض للجامع طبعا. А кто первый выучит Коран, можно дать ему Иерусалим. Всё, обязательно подарим. بالتأكيد حيهدوه. Обязательно первый подарок. Первым, кто إن شاء الله. Да, кто, сам, кто будет лучше, там, лучше, да? Лучшим, да, студентом. أحسن طالب. Лучше хьафизом. هياخد هاي. إن شاء الله. إن شاء الله подарим. Хоси-Юьртара хьафизийн школа Кадыров Зелимхин цӀарах ю. Цундела гулбеллачара Кадыров Зелимханна доӀа дира, Деле цунна гечдар, цунах къинхетам бар доьхуш. رحمة الله عليه. Цул тӀаьхьа хьешан гайтира Хоси-Юьртахь духуш долу республикин куьйгалхочун деден Кадыров Ӏабдул-Хьамидан цӀарах маьждиг а. Малхбален архитектурица гӀишлошъярхоша духуш долчу маьждигах воккхавеш вара Ӏаббас Ясир. Вот я таких три мечети открываю, это я в этом году. في 5 أكتوبر عيد ميلاده. И у меня отец, где похоронен брат моего устаза, место я вот открываю, полностью делаю. И ещё мечеть. هناك كمان حيعمل مسجد. Ещё оза аэропорта пять объектов всегда по линии, ислам, пять объектов всегда, пять объектов. مراكز إسلامية في كل عيد ميلاد. Вот сейчас они это снимут сейчас, оттуда рисуют. Он оттуда сейчас выйдет, он рисует всё это. Через... هذا حيكون جاهز راسمينه بشكل طريقة حلوة جدا، هاي القبة. Полностью должны закончить 5 года. 5 أكتوبر لازم يكون كل شيء جاهز، بده يسلم. ما عندهم مجال، بيشتغلوا ليل نهار. 5 أكتوبر. قريب، يعني بعد أسبوعين ثلاثة. Они успеют? أنا كمهندس بحسب هلا. شوف. Он как инженер говорит, я думаю, как можно. Успеют, успеют. حيلحقوا، بتشوف. لا، بيلحقوا. Мы будем молиться. Малхбалера хьешаца хиллачу цхьаьнакхетарехь республикин куьйгалхочуьнца бара правительстван, парламентан декъашхой. Шена юххера накъост Даудов Мухьаммад а вовзийтира Кадыров Рамзанна Аббас Ясиран. Это наш первый вице-премьер, هذا النائب الأول لرئيس الوزراء، بطل روسيا. Герой России, трижды орден Мужества, почётный гражданин. Потом я знал его, когда ещё мы воевали друг с другом. بقول أنا كنت أعرفه لما كنا نحارب بعض. Смелый парень был, молодой, смелый. ودائما قوي وشجاع. Потом я стал адвокатом и спас его. فأنا صرت المحامي تبعه وأنقذته. После этого все его лигали. فصاروا الكل يقدروا هلا. Сейчас силовой блок курирует полностью. فهلا هو مسؤول عن كل القوات. Это благодаря брату. بفضل لأخوي. Сейчас он вот отсюда недалеко живёт, жил раньше. هو عايش قريب من هون. Я сейчас его привёз в село. هو جابه يعيش هون في هاي القرية. Чуть внизу я построил дом ему, потом я думаю, далеко он. Сейчас за этим вот башней строю дом его. فهلا بنوا له ورا هاي И это уберу, эту стену, чтобы у нас общий был двор. حيشيل الحيط مشان يكونوا مشتركين مع بعض. Общий двор был у нас. يكون بينهم ساحة واحدة. Мы названные братья. Цул тӀаьхьа вайнехан хьаша да лараран ламастехь ма-хиллара, Палестинера баьхкина хьеший шуьне кхайкхира республикин куьйгалхочо. Бунташева Белла, Айдамирова Лиана, Арсанукаев Тамерлан, Нохчийн Республикан куьйгалхочун пресс-службин гӀоьнца, Керланаш. Республикан куьйгалхочо декъалваран кехат дӀадахьийтира Россин Федерацин президенте Медведев Дмитрийга, иза винчу денца декъалвеш. Цу кехата тӀехь боху: «Лераме Дмитрий Анатольевич, ас даггара декъалво хьо 45 шо кхачарца. Хьан корматалло, зеделларг хиларо, адамашца болх бан хааро, сацам тӀеийцарехь доьналла хиларо, хьайн халкъан историга а, культурига а безам хиларо гойту хьо дукха къаьмнаш дехаш Россин хьакъ волу куьйгалхо хилар. Иштта билгалдаккха лаьа суна Нохчийн Республика кхиарна юкъахь диллина доккха дакъа а. Хьо санна болу нах кхуллу тхан республика хиндерг, кхочушдо кхузахь машар дӀахӀоттар а». Соьлжа-ГӀалахь болх бан йолаелла аьчкабетонан завод. Къилба Корейра Хан Чен Кор цӀе йолу фирмаца Соьлжа-ГӀалин мэрин барт хилар бахьана долуш йоьхна и предприяти Нохчийчохь. ХӀинца дуьйна республикера гӀишлошъярхошна а, бахархошна а доккха гӀо хир ду кхузахь арахуьйтучу сурсатех. Механа йорах а хир ю уьш регионехь еш хилар бахьанехь. Оцу керлачун кхин йолу дика агӀонаш юьйцу Ацаев Вахас. ХӀара предприяти тӀехьаьжна йоккха ца хетахь, чолхе вайзаманан гӀирсаш бу уьш. Аьчкабетон кечъяр мацех муьрехь дӀахьо, цунна технологи евзаш волчу заводан куьйгалхочо дуьйцу белхан урхалдарх лаьцна. Оьрсийн мотт дика ца хаахь, шен болх цунна дика хаар гуш ду. Информация, но, положи, и сюда, но, он, но, так делает, и сразу, но, все, но, автоматически. Сначала там, но, материал, но, она, но, автоматически, но, повесит, и сюда, наверх, и они сразу, но, могут, но, очень быстро мы можем изготовлять. Кхоьссина догӀуш догӀа делахь, ди чӀогӀа хаза деана, элира правительствон куьйгалхочо. И ала гӀертарг дара республикан дика хьелаш кхуллуш хилар. 100 герга белхан меттигаш, гӀишлошъярна бен болу аьтто, 4000 кубометр бетон кечъян аьтто хир бу кхузахь. Положение во всей стране, во всем мире халой болуш яха. Вай паччахь Рамзан Ахматович Кадыров, Герой России, цо араяьккхина курс и нийса хилар, иза вай таханлерчу денна. Иштта нийса йолуш курс ца хилар доказательство, хӀун бахьана иностранный инвесторш чу баьхкина. Вай Нохчийчохь уггар кхераме Россехь ю бохуш йолу, юьйцуш йолу меттехь. Иштта объект дӀайиллина. Таханлерчу денна 70 новых рабочих мест йолуш, до 300 хир йолуш йолуш. ТӀаккха товарный бетон, дефицитный составляющая в строительстве. Стройиндустрия на сегодняшний день вай ФЦП выполнять еш йолуш, сейчас всё равно, говорит, ледро ю вай, и сон тӀехь наращивать еш. ХӀара в этом направлении один из крупнейших объектов ю. Ханчин кун Къилбакаре Нохчийчоьнан цхьаьнакхочуш проект ю. Завод йохарехь инвесторшца барт бира Соьлжа-ГӀалин мэрино. Меттиг билгалъяьккхинчул тӀаьхьа ах шо герга хан ийшира и йоьхна ялийта. Цкъачунна эчиг-бетон кечъеш бен яц кхузахь, предприятин куьйгаллехь берш шайн сурсаташ алсамдаха дагахь бу. Тротуар, экъа, бордюр, тӀулг, кибарчиг арахеца Ӏалашо ю церан. Амма цкъачунна гӀалин дас дийцарехь, бетон тӀехьажо меттиг шорта бу. В Чеченской Республике наблюдается строительный бум, строительно-строительный процесс благодаря усилиям главы республики, благодаря поддержке федерального центра активно застраивается, всё восстанавливается. И, конечно же, потребность стройматериалов огромная. И я думаю, вот данный проект, совместно чеченско-корейский проект, он послужит, является как первой ласточкой. ХӀокху хиламан дуккха а дика агӀонаш йийцира завод дӀаяларехь. Экономикин гӀоленаш хиларал сов Кореян а, Нохчийчоьнан а къаьмнашна юкъара барт чӀагӀбар а ду и, элира компанин коьртачу директора. Наше название нашего предприятия Ханченкон. 의미는 한은 한국, 그리고 хан — это Корея. 체는 체첸. Чен — это Чечня. 한국과 체첸이 힘을 합쳐서 좋은 회사를 만들고 또 이걸 시작으로 해서 좋은 친구가 될 수 있었으면 좋겠습니다. Я хотел бы, чтобы это было бы начало хороших таких дружеских отношений между Кореей и Чечнёй. И также хотелось бы, чтобы это само тоже название, оно дало такой, как бы, старт для многих, кто бы смог приезжать сюда. Даздаран дакъа чекхдаьллачул тӀаьхьа хьешана гайта заводо болх муха бо, хӀокху чохь терго йо арахоьцу сурсат лакхара дикалла йолуш хиларна. Цул сов бетон ярехь пайда оьцу автоматикин гӀоьнца болх беш йолу лабораторех, цӀанъяран гӀирсех, цундела технологи экологин зене хир яц боху говзанчаша. Ацаев Ваха, Мовсаев Халид, Арсанукаев Тамерлан, Керланаш. Оцу Делан цӀа чохь цхьабосса 5000 стаг ламазаш дан йиш хир ю, Хосуьртахь духуш ду коьрта маьждиг. Иштта цу юххехь билгалъяьккхина зикар дан кечйина майда. Хонкар-махкара гӀишлошъярхой бу кхузахь къахьоьгуш. Соьлжа-ГӀалара Нохчийчоьнан дог аьлла долу маьждиг санна кечдан лерина бу уьш иза. Ткъа белхаш муьлхачу тӀегӀанехь ду хьажара Мудаева Зарема. Хосуьрта юккъехь гӀишлошъяран белхаш чекхбевллачул тӀаьхьа кхузахь юьртан коьрта маьждиг хир ду. Тешам болуш ала мегар ду, юьртан дозалла хилла дӀахӀуттур ду и. Маьждигал сов зуькарш дан меттиг ю тоеш кхузахь арахь, ткъа гондахьара меттиг шатайпа кечъян дагалаьцна. Эццехь фонтанаш хир ю. Кхузахь зелёный зона хир ю, дичаш, зезагаш. ТӀаккха дехьа стоянка хир ю, ламаз эца меттигаш ю дехьа. 5000 сов стаг чувахалуш доккха маьждиг хир ду хӀара. Кхузахь дӀахьош болу чоьхьара белхаш кхочушбан кхайкхина туркойн говзанчаш. Дестийлахь аьлча дашо варкъ доккхуш яздина хир ду кху чохь, арахьара и кечдийр ду мраморца. Чохь йолу отделка дуьнен чохь цхьа а йоцчу кепара хаза, дика. Даже дӀагайта цхьа а образец йоцчу кепара хаза, дика отделка еш. Республикан куьйгалхочун де Кадыров Ӏабдулхьамидан цӀе ларамаза луш яц хӀокху маьждигана. Иза вевзаш ву шен дерриге а дахар бусалба динан лерина хиларца. Цхьаъ динан гӀуллакх иза юкъахь воцуш дӀа ца доьдура бохуш дуьйцу меттигера бахархоша. Шайн дерриге а доьзалшкара кегийрхошна шен хаарш дӀадала гӀертара иза, бохуш дагалуьйцу и гергарчара. Тхо ледара долана кхоьруш, тхуна тӀехь дола дан гӀерташ, хьан кхуьучунна шен кертахь, тхо йижарий, вежарий мега кертахь долчу хӀуманна даим тхан дола дан гӀерташ, тхо динах дӀахьовзана кхоьруш, даиманна и ша санна о лелур дац цо бохуша, цо санна тхуна лелур дацара иза. Иштта тхох ледара маьӀиг яьлла кхоьруш, даим тхан дола дан гӀерташ чекхваьлла тхо. Республикан куьйгалхочун тӀедилларца хӀара тайпа маьждигаш республикин ерриге а кӀошташкахь духуш ду, масала, уьш схьадиллина Гуьмсехь а, Хьалха-Мартан тӀехь, кхин а пхеа юьртахь духуш ду уьш. Мудаева Зарема, Салажиев Юсуп, Арсанукаев Тамерлан, Керланаш.